Сегодня я хотел бы проповедовать вам на такую tему. Bugün size dediğim vaazımın Я назвал эту тему «Как победить ветер». ismini rüzgar nasıl yenilir Хочу adlandırdım. прочитать вам третью книгу Царств, 19 глава, с 11 стиха. Здесь Бог говорит пророку. 3. Krallar 19-11'de okumak isterdim Я size. сказал: «Встань и стой на горе пред лицом Господним, и вот Господь пройдет, и большой, сильный ветер, раздирающий горы, сокрушающий скалы пред Господом». Ve dedi çıkın ve dağda Rabbin önünde durun ve işte Rab geçip gidecek ve büyük ve şiddetli bir rüzgar dağları yarıp Rabbin önüne kayaları ezecek. Господь сказал Илии: «Встань, посмотри, что я могу сделать». Ya da Tanrı dedi ki bak ben neler yapabilirim. И он стоит и видит ураган. Ve o bakıp görüyor ki büyük bir rüzgar Кто geliyor. из вас когда-нибудь попадал в стихию? Biriniz yaşadınız mı bu durumu? Вот не просто ветер, который дул, а когда вот скалы отлетают, когда машины переворачивают, когда вот реальная стихия. Кто-то был когда-нибудь, что-то видел подобное? Sadece bir rüzgar esmesi değil, büyük bir felaket içinde yaşadınız mı? Dağlar dağıldığı zaman, arabalar açtığı zaman. Мы не так давно были, где-то год назад были в Сочи, и там ураган пронесся такой, что несколько машин скинуло, там палатки перевернуло, крыши домов сносило. Biz bu yakınlarda Soçi şehrinde olduk ve orada büyük bir kasırga oldu. O kasırga binaların damlarını uçurtuyordu bile. Я понял, что когда человека называют там царь природы, это так, большое преувеличение. Ve bazen insana hayatın kralı, dünyanın kralı dediği zaman bu büyütülmüş anlama geliyor. Мы можем говорить там, да мы там природу победили, там ничего подобного. Biz bazen diyoruz ki ya biz doğanı artık aşırdık yani. Вообще себя царем природы не чувствуешь в такие моменты, правда? Ama büyük o rüzgarlar, kasırgalar olduğu zaman o krallığı hissetmiyorsun. Чувствуешь себя маленькой букашкой, таракашкой, Küçük от которого ничего не зависит от тебя. Küçük bir, kendini çok küçük hissediyorsun o zamanlar. И сильный ветер, он может вызывать эрозию почвы, Ve büyük kasırga он может сбить тебя с ног, toprağı da dağıtabilir, seni de aşırtabilir. привести тебя к падению. Sen de inebilirsin. Бывало так, что на машине едешь, и сильный боковой ветер, и машину просто сносит в сторону. Bazen oluyor arabayla gidiyorsun ve büyük rüzgar, güçlü rüzgar arabayı bile Интересно, şaşırtıyor. что ветра могут утомлять нас. Так трудно идти против ветра. Rüzgara karşı gitmek çok zordur. Я много летаю, иногда ты летишь, по идее, полет должен занимать там 3 часа, ты за 2 долетаешь. А наоборот, иногда надо лететь 3 часа, летишь 5, потом говорит, ветер противный был. Bazen uçakla giderken 3 saatlik yolu 2 saate gidebilirsin. Rüzgar sana karşı olan, senin tarafı olan ama sana karşı olan da zor oluyor. У нас, как у верующих, есть удивительное обетование. Притча 10 глава, 25 стих. Biz imanlı olanlar gibi bizim de bir Бог обещает здесь, когда приносится вихрь, так нет более нечестивого, а праведник стоит на вечном основании. Tanrı'nın bize verdiği sözler var. Kasırga geçer gibi artık kötü insanlar yoktur ama doğru kişi sonsuz bir temel üzerindedir. Я как-то начал изучать тему ветров в Библии. Ben bir gün kutsal kitapta rüzgarlar И в Библии очень много метафор касательно ветра. öğrenmeye başladım ve harbiden orada çok rüzgarlarla bağlı çok şeyler var. Есть ветра искушений. İhtiyaç Когда-нибудь переживал ветра искушений? Подуло, Подуло, куда-то тебя подуло. Bazen rüzgarlar bizi istemediğimiz yerlere bile aparabilir. Есть ветра конфликтов. Sıkıntı bir sorun rüzgarlar Вроде olabilir. с утра проснулись, все было нормально. Kavga rüzgarlar olabilir. Sabah kalktın iyisin И потом куда-то подуло. ama ondan sonra bir rüzgar esti. На кухне или в коридоре. Bir koridorda ya bir mutfakta. Знаете, есть ветра испытаний. Ondan sonra deneme rüzgarları geliyor. В Библии есть такая метафора, ветра скорби. Ondan sonra bazı rüzgarlar Но какие бы ветра ни были, есть что-то одно, что acılar объединяет все rüzgarı da ветра в жизни. olabilir. Ama nasıl rüzgarlar olursa olsun Что такое метафора ветер в Библии? bu rüzgarın anlamı neye geliyor? Это что-то, что ты не можешь контролировать. Sen kontrol altına alamadığın bir şeydir. Вещи, которые не поддаются твоему контролю. Senin kontrol altına alamadığın bir şeydir bu rüzgar. Я так благодарен Богу, что многие вещи можно контролировать. Tanrı'ya o kadar teşekkür ediyorum ki bazı şeyleri kontrol edebilirim. Но есть некоторые вещи, которые контролю не Ama поддаются. kontrol edemediğim çok şeyler de var. Там, финансовые ветра, Mesela
Finansal rüzgarlar. Можно было так как бы запретить, связать, развязать, но оно как-то дует, Bazen эта onu инфляция. Куда böyle ее девать? kapatmak istersen, durdurmak istersen ama o rüzgar devam ediyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Заметил, что не все в жизни зависит от тебя. Bazen bizden asıl olmayan çok şeyler var hayatta. Многие вещи в твоей жизни зависят от решения других людей. Bazı senin hayatında olan kararlar başka insanlara bağlı. Они там что-то решили, за что-то проголосовали, что-то приняли. Onlar bir şeyler kabul bir kararla kabul ettiler. И ты хочешь всем объяснить, ребят, я здесь ни при чем, вообще ни при Ve чем. sen herkese diyorsun ki benim suçum yok. Ben bir Мне şey самому это не yapmadım. нравится. Kendim de bunu kabul etmiyorum. Но меня никто не спрашивал Ama bana kimse sormadı. и не собирается Ve спрашивать. sormak bile istemiyor. Это от меня не зависит. Benden asıl değil, bana bağlı Но değil. это на меня дует, это на меня Ama влияет. bu rüzgar bana esiyor. Bana dokunuyor. И у меня был вопрос, что делать с вещами, которые не поддаются твоему контролю? Ve şimdi ben soruyorum. Senin kontrolü alabilmediğin şeyler ne yapman gerekir? Какой ветер дует в твою жизнь? Senin hayatında hangi rüzgarlar esiyor? Знаешь, и интересно, и Библия говорит об этом одним словом. Biliyor musun? İncil bu konuda bir kelimeyle anlatıyor. Есть такой интересный термин библейский, который называется противостать. İncil'de böyle bir terim var. Karşı durma. Послание Ефесянам 6 глава 13 стих. Efeseliler 6.13'te Написано, облекитесь во все оружие Божье, yazmış ki bu nedenle чтобы вам можно было противостоять в день злый и все преодолевши устоять. kötü günde dayanabilmek, gerekli her şeyi yaptıktan sonra Знаешь, когда ветер дует, yerinizde durabilmek için Tanrı'nın bütün silahlarını kuşanın. Бог говорит, есть одна вещь, Rüzgar eserken Tanrı diyor ki bir şey var. устоять. Sen durabilirsin. Я уже приводил это пример, но мне так нравится. Ben onu yaptım ve çok sevdim onu. Что делает дерево, когда разные сезоны жизни меняются? Hayat sezonları değiştiği zaman ağaç ne yapıyor? Ну, не знаю, у вас здесь сезоны почти не меняются, но у нас Burada в России sizin меняются. sezonlar değişmiyor ama Rusya'da test değişiyor hava Знаешь, durumları. Bог сказал, покуда есть земля, будет лето и зима, будет холод и зной. Tanrı Они dedi не ki прекратятся. yer olduğu kadar kış ve yaz olacak, sıcak ve soğuklar olacak. Onlar bitmeyecek. И дерево не стоит там уже поздней осенью, говорит, связывай тебя зима, связывай во имя Иисуса, там, парализуй. Не будет зима, будет всегда лето. Ve ağaç durup da gelen kışı kapatamıyor yani. Bu Так многие mevsimi христиане kapatamıyor. поступают. Ama Hristiyanlar bunu yapıyor. Но дерево более мудрое иногда. Ama ağaç daha da müdrüktür. Он говорит, я знаю, я не могу изменить этот сезон. O diyor ki ben bu mevsimi değişemem. Я знаю, рано или поздно этот ветер приходит. Я не могу это контролировать. Ben onu kontrol altına alamam. Çünkü bu rüzgarlar Это gelip не от меня gidiyor. зависит. Benden aslı değil. Но что-то, что я могу сделать, я могу устоять. Ama ben yapabileceğim bir şey var. Я Ben могу ona karşı сброшу все durabilirim. эти листья, Tüm yapraklarımı все bırakacağım. соки, которые у меня есть, в корни туда. Tüm sularımı И буду стоять там. yere bırakıp Если ты придешь к этому дереву, sağlam duracağım. скажешь, дерево, ты мертвое. Ve sen ağaca yaklaşıp desen ki ağaca sen Sam temel ölmüşsün. Сам ты мертвый, я живая. Ağaç diyecek ki yok sen kendin ölüsün ben А где тогда yaşıyorum. плоды, если ты живая? Peki senin meyvelerin А nerededir? где листья, если ты живая? Senin yaprakların nerededir soracaksın. Не тот сезон. Ama o diyecek ki o mevsimde değiliz. Сейчас сезон устоять. Şimdi ayakta Я kalmak беру всю mevsimidir. свою веру, Ben tüm imanımı, inancımı alıp, все свои soки tüm şirelerimi и alıp в корни, и просто стою. ve duruyorum И я ayakta. знаю, если я буду стоять достаточно долго, Ben biliyorum ki ben придет весна. bir süre böyle Придет dayanıklı другой olsam сезон. artık mevsim değişecek. И снова набухнут почки. İlkbahar gelecek. И снова появятся листья. Tekrar yaprakları olacak. И я снова буду приносить плоды во славу Ve Господа. tekrar meyveler getireceğim. Но вот этот момент устоять, Ama bu dayanıklı olmak это очень важный термин, который, я думаю, нужно знать каждый христианин. çok önemli bir termindir. Herkes bilmesi gereken bir termin. Я хочу дать вам сегодня 4 важных библейских принципа. Bugün ben size Как устоять, когда вещи, которые ты не можешь контролировать, происходят с твоей жизнью. hayatınızdaki kontrol edemeyeceğiniz sorunlarla başa çıkmanın 4 anahtarını vermek У istiyorum. меня есть принцип жизни. Все, что можешь изменить, измени. Benim hayatımın bir prensibi var. Bir şeyi değişebilirsense değişmen gerekir. Все, что не можешь изменить, переживи. Değişebilmediğin bir şey varsa onu dayanıklı yaşa. Пастор, не могу изменить своего мужа. Bazen gelip diyorlar ki pastor ben eşimi değişemiyorum. Переживи его. Yaşa. Ondan fazlasını yaşa. Скажи, может, я не могу тебя поменять, Ben onu değişemiyorum diyorsun но böyle. я тебя переживу. Ama ben senden fazla yaşayacağım.
Все, что можешь поменять, поменяй. Değişebileceğin bir şey varsa değiş. Все, что не можешь поменять, Değişebileceğin yoksa просто справься. o zaman Просто пройди. onu aşır. Но ты не знаешь, через что я прохожу. Sen bilmiyorsun ben neler yaşıyorum. Проходи через то, что проходишь. Ama yaşadığın şeylerle yaşa. Я хочу dать вам 4 принципа. Ben size Когда вещи, которые от тебя не зависят. senden aslı olmayan, Ты за них не голосовал, sen onlara oy vermedin, ты их не выбирал, sen onları seçmedin, тебя никто не спрашивал. senden kimse sormadı. Твоя бы воля, ты бы хотел бы, чтобы все было по-другому. Sana bağlı olsaydı sen farklı bir şey Но isterdin. получилось, как получилось. Ama olduğu gibi oldu artık. И что делать? Как выжить, Ve ne yapmamız gerekir? Nasıl когда yaşamamız вещи, которые от gerekir? тебя не зависят, происходят в твоей жизни, в твоей семье? Senden aslı olmayan şeyler твоем senin теле, в hayatında твоем oluyorsa, организме. senin bedeninde, senin ailende oluyorsa, Если ты возьмешь эти 4 принципа, bu 4 prensibi alsan, ты как кошка всегда будешь приземляться на sen 4 лапы. kedi gibi her zaman 4 bacağının Как бы üstünde жизнь тебя не düşeceksin. подкидывала, Hayatta ne kadar seni yüksek какой бы atmasalar, ветер, куда бы тебя ни задул, hangi rüzgar seni hangi tarafa atsa bile, в Турцию или Türkiye mi, во Вьетнам ли, Vietnamlı ya başka bir в ülke, Магадан, куда бы тебя ни сдуло, nereye rüzgar если эти принципы будут eserse, работать в твоей жизни, bu prensipler senin hayatında olursa, я гарантирую тебе, o zaman ben sana garanti veriyorum. ты как кошка будешь приземляться на 4 лапы. Sen kedi gibi 4 bacağı üstünde И duracaksın. первый принцип. Ve birinci anahtar. Я взял 4 истории про ветер. Ben rüzgardan 4 tane. И первый принцип. Всегда оставайся на связи со своей духовной семьей. Birinci anahtar, birinci prensip. Ruhani ailenizle bağlantıda kalın. Одну такую вещь, которую должен помнить. Aklında olacak bir şey var, önemli bir şey var. Бог никогда не хотел, чтобы ветра в своей жизни ты встречал в одиночку. Tanrı istemiyor ki sen rüzgarı tek başına karşılayasın. С места Писания нехорошо быть человеку одному. Bu kutsal kitapta yazıyor ki insan tek olması iyi bir şey değil. Это место Писания не только про семью и брак. Bu tek aileden anlatmıyor. Это место Писания, оно вообще про жизнь. Bu hayattandır. Мне нужно оставаться на связи со своей духовной семьей. Ben her zaman ruhani ailemle bağlantıda olmam Какие gerekir. бы разрушительные ветра начинали дуть в твоей жизни? Ne kadar güçlü rüzgarlar esse bile hayatında, Болезнь, потеря близкого, потеря страны, потеря бизнеса. hastalık ya bir kayıp, insan kaybı ya biznes kaybı. Одна нога, которая должна быть всегда. Это церковь. Tanrı diyor ki senin bir ayağın her zaman kilisede olmalı. Куда бы тебя ни забросило, Nereye düştünse ищи церковь. kiliseyi bul. Бог говорит, нехорошо тебе одному, один не выдержишь. Tek yapamazsın, tek kalamazsın. Меня муж бросил. Bazıları diyor Церковь benim тебя eşim не beni бросит. bıraktı. Ama kilise seni bırakmaz. Меня с работы уволили. İşten beni çıkardılar. Ищи духовную семью. Ama ruhani aileni bul. Знаете, одна из самых главных причин, En büyük sebep почему Иисус создал свою церковь, İsa bu kiliseyi neden yaptı? чтобы быть тебе семейной поддержкой, Ki sana aile bağlantısı, aile когда desteği вещи, olsun. которые ты не можешь контролировать, происходят с тобой. Sen kontrol edemediğin bir şeyler varsa, Я видел людей, на которых дули эти ветра, ben insanlar görüyordum ki onlara o rüzgarlar esiyordu и у них не было церкви, ve onlar kiliseye bağlı değildiler. их просто сдувало. Onlar gidiyordular. Но я видел, когда люди сталкивались с ужасными ситуациями, Ama ben bazı insanlar tanıyorum. но у них было с кем молиться, Onların hayatında çok büyük у sıkıntılar них vardı. было к kому обратиться, Ve onların dua edecek у insanları них было у vardı. кого получить духовную поддержку. Onlar ruhsal olarak bir güç И они alacak как птица insanlar Феникс vardı. восставали из мертвых. Ve onlar yeniden diriliyordu. Ефесянам 4 глава с 11 по 14 стихи. Efeseliler 4. sure 11. ayette diyor. Апостол Павел пишет, он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями к совершению святых на дело служения для созидания тела Христова. Доколе все придем в единство веры, в познание Сына Божьего, мужа совершенного, в веру полного возраста Христова, дабы вы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающего всяким ветром учения по лукавству человеков по хитрому искусству обольщения. Kendisini kiminin elçi, kimini peygamber, kimini müjdeci, kimini önder ve öğretmen atadı. Öyle ki kutsallar hizmet görevini yapmak ve Mesih'in bedenini geliştirmek üzere donatılsın. О чем Господь здесь говорит? Он Burada отделил Tanrı ne diyor? определенную... Прочитай.
Перебил тебя, да? Читай. Sonunda hepimiz imanda ve Tanrı oğlunu tanımada birlikte yetkinliğe, Mesih dolluğundaki olgunluk düzeyine erişeceğiz. Все, да? И Бог говорит, что я делил определенных людей, Tanrı diyor ki ben insanları ayırırım. которые могли бы помочь тебе войти в твое Sana служение. yardım edecek insanlar, hizmete girmek için yardım edecek insanlar. Не знаю, понимаешь, не понимаешь, у каждого есть свое служение. Bilmiyorum sen beni anlıyor musun ya? Yok, herkesin bir hizmeti vardır. И одна из самых моих главных задач как служителя, это не служить тебе, а помочь тебе найти твое служение. Benim en önemli hizmetimden biri kendim sana hizmet değil, sen başkalarına hizmet etme için yardımımdır. И дальше он говорит, что и помочь тебе, чтобы этот ветер не унес тебя непонятно куда, в какую-то странные эзотерики, странные супердуховные вещи, которые ты сам не понимаешь. Помочь тебе пережить это. Ve diyor ki ben sana yardım etmek istiyorum ki sen farklı bir yollara gitmeyesin. Rüzgar seni başka yerlere aparmasın. Знаешь, когда ветра начинают дуть, Rüzgarlar estiği zaman столько разных мнений возникает. o kadar farklı fikirler geliyor ki. И аналитиков, и политиков, и экономистов, и того, и того. И ты начинаешь запутываться просто. Это грузит тебя, и грузит, и грузит. Farklı bilimler geliyor ve onlar seni artık ağır bir yük gibi senin omuzuna giriyor. Эти мнения, они такие разные. Ve onların farklı anlamları var. Эти мнения постоянно меняются. Ve onlar değişiyor. Я помню, когда в России началось все это безобразие. Ben Rusya'da bunun olduğunu hatırlıyorum. И ты думаешь, этот сказал так, этот сказал так. И сегодня он говорит одно, завтра он говорит другое. А то уже про то, что он говорит, уже всем рассказал. Farklı düşünceler, farklı görünüşler var. Biri bir şey konuşuyor, diğeri başka şey anlatıyor. Потом я понял одно. Ben bir şey anladım ki. Мнение меняется, истина остается той же. Görüşler değişir ama gerçek asla değişmez. Когда ветра дуют на тебя, Rüzgar seni asırken тебе не нужно больше информации. sana artık bilime gerek yok. Тебе не нужно больше мнений. Başka görüşlere ihtiyaç yok. Тебе нужно больше мудрости и больше истины. Sana bir tek gereken gerçektir. Господь, не хочу этих, я устал от этих мнений. Bazen diyorsun ki Tanrı ben onların fikirlerinden bıktım artık. Дай мне твоей мудрости. Bana sen kendi gerçeğini ver. Знаете, даже факты изменяются. Bazı durumlar değişiyor. Знаете, нет ничего более неуместного, там, скажем, пятилетней давности учебник по компьютеру. Mesela 5 yıl bundan önce bilgisayar kitabı. Я помню, раньше покупал там компьютерная грамота для чайников. Eskiden bilmeyenler için bilgisayar Казалось, такая умная книга. bilgisi konuda kitap alıyordum. Сегодня она вообще не нужна O kadar никому. akıllı bir kitap geliyordu ki bana. Не то, что там, Ama şimdi там hiç все правда kullanmıyorum. написано. Orada bazı şeyler doğru yazıyor, doğrudur. Там факты, Orada faktlar var, bilimler но var. это не актуально. Ama artık bugün aktüel değil. Я уже молчу там про болезни, про всякие. Daha hastalıklardan hiç anlatmıyorum. Я видел рекламу, где там доктора рекламируют сигареты, говорят, это очень полезно, там, сигареты, это Ben bazı полезно. reklamlar gördüm. Orada doktorlar sigarayı bile reklam ediyorlar ki. Всё, Çok ты смотришь, они говорят, это факт, это все такое. Тебе не нужны... Факты это тоже не истина. Истина это Слово Божье. fakt bile gerçek olamaz. Gerçek Tanrı'nın sözüdür. Поэтому прими решение. Ona göre karar kabul et. Я остаюсь на связи с духовной семьей. Ben kendi ruhsal alemle Задул какой-то диагноз, не тот bağlantıda поставили. kalıyorum. Если тебе поставили не тот диагноз. Eğer sana doktorlar bir hastalık konuda bir reçete yazmışlar. Источник финансов прекратился. Ya bir gelirler kesilmişse. maddi Депортировать gelirler, хотят. ve deport yapmak istiyorlar mesela. Документы не получаются. Ya da evraklarda bir sıkıntılar var. Первая нога. Где моя духовная семья? Birinci Где моя benim духовная ayağım семья? benim ruhsal alemin yanında olması gerekir. Не проходи по этому миру в одиночку. Bu dünyada tek başına gitme. Бог никогда не планировал, чтобы ты сражался с ветрами своей жизни в одиночку. Tanrı hiçbir zaman istemedi ki sen tek başına rüzgarla savaşa çıkasın. Плохо быть одному. Tek olmak çok Естественно, zor. Бог про все говорил, хорошо, хорошо, хорошо. Он Tanrı, увидел Адама одного, говорит, ай, плохо. Tanrı her zaman diyordu her şeyi güzel yaptım. Yeri göğü her şeyi güzel yaptım. Ama Adem'i tek başına gördüğü Где zaman двое dedi yok, согласятся, там Бог среди них. iyi değil. Tek başına olmaması gerekir. İki kişi bir adam olması gerekir. Второй ключ, вторая нога. İkinci Начинай анahtar. использовать на практике все, что ты знаешь в духовных вопросах. Знаешь, bildiğiniz tüm manevi ilkeleri uygulamayla başlayın. чтобы выдержать эти ветра, Bu rüzgarları yaşamak için начинай делать то, что ты знаешь.
bildiğin işi yapman gerekir. Давайте посмотрим Матфея 7 глава, Matta 7. maddede bakalım. 25-26 стихи. 25. 26. surede. Известная притча. Вообще, мы сказку, точнее, мы эту песню поем в воскресной школе, пели раньше. Biz bu konuda ilahiler bile okuyoruz. Кажется, Иисус говорит такие банальные вещи здесь. İsa sade şeyler konuşuyor burada, anlatıyor. Один построил свой дом на песке, Biri evini kumun üzerinde другой dikmiştir. построил свой дом на скале. Diğeri taşın üzerinde И дождь dikmiştir. пошел, Ve yağmur yağdı. и вода разлилась, Ve nehirler taştı. и ветер подул. Ve rüzgarlar esti. Ребята, угадайте, он апостолам загадки такие задает. Ve o yanındaki öğrencilere öyle bir soru veriyor. Как вы думаете, какой дом устоит, O diyor, sizce hangi ev düşmedi? а какой дом разрушится? Hangi ev Есть здесь dağıldı? кто знает правильный ответ? Burada gerçek cevabı bilenler var Вы mı? как апостолы. Aha. Дом, который стоит на скале. Tabii ki taşların üzerinde dikilen Ты ev. думаешь, Иисуса более банального примера нельзя было привести? İsa çok Это- sade bir. Это так элементарно. Çok Слушай, elemental подожди, bir я şey. не рассказал, в чем суть этой притчи. Ama İsa diyor ki bekleyin. Всякий, Bu кто слушает O örnek getirdiğim örnek duyanlar herkes и делает, ve yapanlar и исполняет, он подобен тому, кто стоит на скале. o taşın üzerinde duranlara А benziyor. всякий, который просто слушает, чтобы слушать, Ama sadece когда приходят неконтролируемые обстоятельства, dinleyip yapmayanlar его просто сносят в сторону. o artık dağılıyor. Знаете, там такие вещи, там дождь пошел, там сверху, да, вода снизу наперла, я ветер могу- с крыши там снес все. Yağmur geldi, rüzgar esti, yukarıdan dağdı. Bог говорит, стань делателем слова, исполнителем слова. Tanrı diyor ki kelimenin yapacağı ol. Знаешь, когда поставили какой-то диагноз дурацкий, Mesela insana bir hastalık, ты вообще не ожидал этот диагноз. doktorlar bir hastalık vermişler. И demişler, врачи напугали тебя. söylemişler. Что Sen делать, что beklemiyordun. делать? Ищу духовную семью Ve sen diyorsun ki ne yapmam gerekir? и вспоминай все, что учили в библейской Ruhsal школе. aileni bul ve Начни молиться, начни поститься, kutsal kitapta yazanları начни hatırla. связывать и развязывать. Ona göre dua etmen gerekir. Все, что учился раньше, ты говоришь, да я это знаю. Oruç tutman gerekir. Вопрос не в том, что ты знаешь, Sen bildiklerinden farklı bir şeyle а bilgiler вопрос в var. том, что ты делаешь. Sen bildiğin azdır. Sen Часто я yaptığın видел людей, önemlidir. на которых нападает этот вихрь. Bazen insanlar tanıyorum. Onlara o rüzgar И ты говоришь, брат, давай помолимся. esiyor onlara karşı. Ну что, да я знаю про эту молитву все. Ben diyorum ki gel Я beraber знаю dua про edelim. посты все. Ama diyor ki ben o Я duaları знаю про biliyorum. исповедание все. Ben her şeyi biliyorum. Но знание не поможет тебе Ama устоять. o bilgi seni ayakta bırakmayacak. Человек, который Ayakta kalmana знает yardım etmeyecek. и делает то, что он делает. Bilmekten yapman gerekir. Иоанна 13 глава, 17 стих. Yuhanna 13-17'de yazıyor. Иисус говорит своим ученикам, Иса если Мессия diyor. это знаете, благословенны вы, когда исполняете. İsa Mesih diyor, bunu biliyorsan yaptığın zaman ne mutlu sana. Я раньше думал, если я просто что-то знаю, Ben eskiden düşünüyordum ki ben bir şeyler biliyorumsa я уже благословен. artık ben kutsuyum. Ой, да я 2 года библейской школы закончил. Да я это 2 знаю. senedir ben okul okudum. Ben bunu Приехал тут biliyorum. Попов с банальной проповедью. Да знаю я это. Popov gelmiş bir şeyler anlatıyor. Biliyorum ben bunu. Вопрос не то, что ты знаешь, Sen bildiğin önemli değil. а что ты делаешь. Ne yaptığın önemli. Благословение не приходит от знания. Tanrı'nın bereketi Благословение приходит от bildiğinden исполнения. Tanrı'nın Поэтому, bereketi знаешь, когда yaptığından ветра geliyor. не дует, можно как бы проканать. Можно так. И так сойдет, и Ona нормально göre всё. rüzgar esmediği zaman yan geçebilirsin. Когда ветра подули, Ama rüzgar estiği zaman вспоминай все, что когда-то ты учил, слышал, O zaman читал, neler про okudun, молитвы, neler про посты, öğrendin. про жертвы, про все остальное. Начинай исполнять. yapmaya başla. Yapmaya başla. У меня зять там тоже такой большой бизнесмен. Benim bir damat var. Büyük biznes И sahibi. вот за этот год просто его бизнес просто сделал такой кульбит. Bu sene onun yaptığı iş çok büyüdü. В несколько недель он потерял все. Ve birkaç haftada çok şey kaybetti. Договора, источники доходов, все эти прибыли. Gelirleri kaybetti. И мы с ним говорили, он говорит, я говорю, что делаешь? Ve biz onunla konuşuyoruz ve ona soruyorum ki ne yapıyorsun? Он говорит, папа, он говорит, O diyor ki baba раньше по ночам сериалы смотрели, теперь проповеди смотрим. eskiden sinemaya bakıyorduk geceler.
Şimdi vaazları dinliyoruz. Раньше на тусовки ходили, теперь на ночные молитвы. Evvel disko toplantılara gidiyorduk. Şimdi Знаешь, мне это hizmet нравится. toplantılarına katılıyoruz. Когда ветер не дует, можно и попридуряться. Rüzgar esmediği zaman istediğin şey yaparsan. Но когда что-то начинает происходить, неконтролируемо. Ama seninle Hey, aslı olmayan, да я же kontrol верующий. edemediğin şeyler başladığı У меня zaman Библия есть. artık У меня обетование есть. kitap У var. меня есть сила молитвы. Benim kutsal kitap Да я var. в пост пойду, знаешь что? Benim dua gücüm var. Поставили тут диагноз. Себе поставьте такой oruç диагноз. tutabilirim. Я не соглашаюсь с ним. Ben onu Я kabul найду свою etmiyorum. церковь. Я найду свою Ben домашнюю kilisemi группу. bulacağım. Я буду связывать и Свою развязывать. группу Я буду bulacağım. исповедовать, потому что Kapatacağım ve açacağım. я знаю духовные принципы. Ben ruhsal prensipleri biliyorum. Знаете, Якова 1 глава 25 стих. Yakup 1.25'te yazıyor. Но кто-то вникает в закон совершенный, закон свободы, и пребудет в нем, тот, будучи не слушателем забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действии. Ama kim mükemmel yasaya, özgürlük yasasına nüfus eder ve ona bağlı kalırsa Смотри, Иисус это говорит. unutkan bir Иоанн это говорит. dinleyici değil, И Яков вторит ему. iş yapan birisi olarak Благословение приходит eylemine от действия. kutsanacaktır. Если ты какой-то ветер подул, и ты не знаешь, как это контролировать, Eğer bir rüzgar asıyorsa, sen onu kontrol edebilmiyor musunsa, достань свои библейские конспекты o zaman kutsal kitapta и начинай yazılanları делать то, çıkar что ты записал. ve yazdıklarını yapmaya başlar. Знаете, было исследование. И это исследование говорит, что от 90 до 95% людей забывают все, что они слышали в течение 72 часов. Bir araştırma oldu ve o araştırmada diyor ki 50-55 insanın %50-55'i 7 saat önce olduğunu artık hatırlamıyorlar. Знаешь, как пастора в депрессию привести? Pastoru nasıl depresyona salmak lazım biliyor Ты musun? часов 15-20 готовился, чтобы сделать эту проповедь, Bir 15-20 saat hazırlanıyordun а ты уже к среде ее забудешь. ama ondan sonra Cuma günü Понимаешь, ты там молишься, Çarşamba günü Господь, дай мне слово, unutuyorsun. Господь, покажи мне. Onu diyorsun ki Tanrı bana göster, bana И записываешь это, что-то Bana выписываешь, vaaz какие-то ver, bir примеры, şeyler лазишь в yazıyorsun. этой Библии. bu kitapta arıyorsun. В четверг утром тебя спросишь, что там было-то в воскресенье? Ama Perşembe günü soruyor ki pazar günü neler oldu? Сильно было? Çok güçlü bir şey oldu. Что-то нормально было. Я не помню уже, о чем, что-то было там. Hiç hatırlamıyorum ama neyse iyi bir şey oldu. Что единственный способ, Çünkü bir tek как запомнить, akılda saklamak için это надо делать. Просто стань bir yol исполнителем var. слова. Onu yapmamız gerekir. Я бы много мог на этот пункт говорить, но у нас еще 2 ноги осталось. Ben bu konuda çok konuşabilirdim ama 2 ayak daha var. Третье. 2 anahtar daha var. Когда неконтролируемые вещи начинают атаковать твою жизнь. Üçüncü, Сосредоточь свое внимание на величие Бога. dikkatinizi Tanrı'nın büyüklüğüne adaklayın. Знаешь, когда проблема приходит, Problem geldiği zaman она кричит тебе, смотри на меня. o sana diyor ki, sana bağırıyor ki bana bak. Ты ложишься с ней спать, Onunla ты встаешь с ней, uyumaya başlıyorsun. она Onunla требует твоего kalkıyorsun. полного внимания. O senin tam Ты не dikkatini можешь отделаться от alıyor. этой мысли. Ты спал и как не спал, просыпаешься усталым. Bu fikri aklından çıkaramıyorsun. Она говорит, думай обо мне, O diyor ki beni düşün. смотри на меня, Bana bak. слушай меня, Beni dinle. фантазируй о мне. Beni konuda düşün. Бог говорит, ничего подобного. Tanrı diyor ki yok. Сосредоточь свое внимание на Божьем величии. Tanrı'nın büyüklüğüne adaklan. Перевожу на русский язык, что это означает. Bunun anlamını size şimdi bir daha anlatacağım. Это означает поклонение. Yani bana Учись gıpta поклоняться et. ему. Bana gıpta et. В любое время, Her bir zaman когда ты переключаешь свое внимание от своей проблемы на Бога. sen Tanrı kendi probleminden Это olan называется поклонение. dikkatini Rabbe çevirdiğin И, zaman друзья мои, поклонение – это секрет, как выстоять. bu aslında Tanrı'ya olan bir tapınmak, Tanrı'ya olan bağlılık bu sıkıntıdan çıkmanın bir yoludur. У меня есть секретное оружие в жизни. Я назвал его так. Bende bir silah var. Не рассказывай Богу, какая у тебя великая буря. Tanrı'ya büyük rüzgarın ne kadar büyük olduğunu anlatma. Расскажи своей буре, какой у тебя великий Бог. Sen rüzgara Tanrı'nın ne kadar büyük olduğunu anlat. Знаешь, как бы говорит, Бог, у меня вот это, и так плохо, и вообще невозможно.
Bazen diyoruz ki Tanrı benim bu kadar sıkıntılarım var, çok büyük problemler var. Поменяй это Yapamıyorum. местами. Ama Проблема, иди сюда. onu yerini değişmen Хочу с gerekir. тобой поговорить. Probleme diyeceksin gel buraya. Gel. А ты знаешь моего Бога? Benim Tanrımı biliyor musun? Он целитель. O Он şifalandırır. творец неба и земли. O yeri göğleri yaratır. Он один перст к одной звезде, а другой перст к другой звезде. O göğlerdeki Да olan он это наше yıldızları море bile Средиземное ладошкой измерил. o bizim denizimizin elinde tutabilecek bir Нет Tanrı'dır. ничего невозможного для Бога. Tanrı için yapamayacak hiçbir şey yoktur. И знаешь, и когда ты переключаешь свое внимание Ve biliyor musun dikkatini от своей проблемы kendi probleminden на своего ayırdığın Бога, zaman, Tanrı'ya yönelttiğin что-то zaman происходит в твоей жизни. o zaman senin hayatında bir şey Евангелие от oluyor. Матфея, 24 глава, 26 стих. Matta 24-26'da yazıyor. Я сегодня проповедовал в другой церкви из этого местописания. И вот сделалось великое волнение на море, так что лодка покрывалась волнами. А он спал. Так ученики, подойдя к нему, разбудили его и сказали: Господи, спаси нас, погибаем. И он говорит: что вы так боязливы, маловерные? Потом, встав, запретил ветрам и морю, и сделалась великая тишина. O zaman rüzgar esti ve tekne suya batmaya başladı ve öğrenciler İsa'ya yaklaştılar. Интересно, покуда они смотрели на эти волны? Bu hava bu dalgaları büyüttü. Все, мы умираем. Artık biz ölüyoruz. Жизнь невозможна. Hayat imkansızdır. И когда переключает свое внимание на Христа, Ve o zaman kendi dikkatini İsa'ya yöneltiyorsun. все меняется. Her şey değişiyor. Знаешь, поклонение – это удивительная возможность, как ты можешь. Это способ установить парус на твой ветер так, чтобы он не отделял тебя от Бога, а приближал тебя к Богу. İbadet, rüzgarların sizi gittiğiniz yöne değil, gitmeniz gereken yöne çekmesi için yelken açmanın bir yoludur. Знаешь, когда приходит какая-то проблема, Bir sıkıntı geldiği zaman и, казалось бы, эта проблема должна тебя от Бога оттолкнуть. aslında bu sıkıntı seni Tanrı'dan ayırması gerekir. Бог, куда ты смотрел? Tanrı sen nereye bakıyorsun? Куда твои ангелы смотрели? Senin meleklerin nereye görüyor? Что у вас на небесах там творится в вашей небесной канцелярии? Göğlerde neler oluyor? Господь, как ты мог это допустить? Tanrı bunu nasıl yol verdi? Бог, я обижен на тебя, обижен на церковь, обижен на пастора. Artık senden küstüm, kiliseden, pastordan küstüm. Ты меня не любишь. Beni sevmiyorsun. Тебе до меня нет дела. Sen benimle işin yok yani. Bana Хочется hiçbir такую песню петь. dikkatin yok. Öyle bir şeyle söylemek Когда ты istiyorsun. берешь Ama и убираешь свое внимание от своей dikkatini проблемы, alıp kendi probleminden говоришь, ayırıp как ты велик, Господь. Tanrı'ya diyorsun ki sen ne kadar büyüksün. Сотворяешь чудеса. Sen Ты büyük bir велик, другого mucizeler, нет. mucizeler yapıyorsun. Ты Senden берешь этот büyük. парус и устанавливаешь таким образом, что ты не от Бога не только не отошел, Ve o zaman o aldığın ты еще и приблизился к Богу. yelkeni Знаете, умелые мореходы могут так Tanrı'ya установить giden tarafa парус, bırakıyorsun. что они могут против ветра двигаться. bazen yelken kullanan profesyoneller o yelkeni rüzgara karşı И вроде бы эти проблемы должны отдалить тебя от Бога. aslında bu problemler seni Tanrı'dan uzaklaştırması Ты gerekir. говоришь, Бог, я знал, что ты хороший, но что такой хороший, даже не подозревал. Sen de diyorsun ki Tanrı sen ne kadar güzelsin. Ben o kadar seni Бог, bilmiyordum. мне плохо, Tanrı ben çok kötü Мне страшно. durumdayım. Ben korkuyorum. но ты такой близкий. Ama sen o kadar yakınsın ki. Бог, я-то думал, что когда у меня все хорошо, аллилуйя, у нас с тобою. Ben düşünüyordum ki seninle her şey güzeldir. Но мне тошно, Ama мне страшно, ben korkuyorum. но у меня с тобой еще больше аллилуйя. Ama seninle çok büyük rahatlıktayım. Потому что мне не на кого больше уповать. Başka kimseye güvenemiyorum. Я тебя славлю и тебя прославляю. Ben sana. Потом Bir tek sana поклонение – ibadet это ediyorum. удивительный способ. Ona göre ibadet çok Потом поклонение – это не выбор, просто önemli bir хочу şey. пою, хочу не pою. Там. İbadet istediğim zaman okuyacağım, даже istemediğim не zaman про это. okumayacağım değil mi? Değil. Почему мы всякий раз начинаем с прославления и заканчиваем поклонением? Neden biz tüm hizmetlerimizi Устанавливаем ibadetle парус. başlıyoruz? Чтобы падать на правильную ногу. Да? Çünkü biz o yelkeni düzgün bir semte yönetiyoruz. Четвертая вещь. Ve dördüncü Последняя нога, anahtar, да? sonuncu. Как выдержать, когда неконтролируемые вещи происходят в твоей жизни? Напоминай себе каждый раз, как сильно Бог тебя любит и как Он о тебе заботится. Bu sıkıntı içinde yaşadığın zaman ne yapman gerekir? Her zaman İsa'nın sizinle ne kadar ilgilendiğini Знаешь, когда kendinize vещи вокруг тебя начинают sürekli трястись, hatırlatın. Etrafınızda her şey esmeye başladığı надо zaman как-то поставить ноги на какие-то основания, которые не трясутся. ayağınızı sağlam bir yere koymanız gerekir. Есть три вещи, которые неизменимы. 3 değişmeyen esas var. Первое – это любовь Бога. Birinci Tanrı'nın sevgisidir.
Бог тебя любит. Tanrı seni seviyor. Он говорит, я возлюбил тебя вечной любовью. O diyor ki ben seni sonsuz sevgiyle seviyorum. Я так думаю, Бог, ты меня любишь вообще? Sen diyorsun ki Tanrı sen beni hiç seviyor musun? Если ты меня любишь, почему у меня такой паспорт? Eğer sen beni seviyorsunsa benim pasaportum niye böyledir? Бог, я так рад, что нету санкций на Божью любовь. Tanrı'nın sevgisine hiçbir yasak yoktur. Я так рад, что нет санкций Hiçbir yasak yok. на Божью любовь. Tanrı'nın sevgisine hiçbir yasak yok. Бог говорит, что бы ни происходило, Tanrı diyor ki ne olursa olsun я не стал любить тебя меньше. ben seni тебя ondan люблю. az daha sevmiyorum. Никогда, Ben никогда, seni никогда seviyorum. не сомневайся в моей Hiçbir любви. zaman, hiçbir zaman o Апостол konuda- Павел пишет, говорит, ребята, я за вас вот недалеко тут, за Ефесскую церковь. Говорит, я каждый день стою на колени и молюсь за вас, ефесяне. За что? Чтобы вы укоренились и утвердились в его любви. Apostol Paul diyordu ki ben sizin için dua ediyorum Efeseliler ki sizin ayağınız mühkem yerde olsun. Потому что когда ты укоренен в его любви, Çünkü sen Tanrı'nın никакой sevgisinde ветер тебя не снесет. sağlam duruyorsunsa o zaman hiçbir rüzgar seni aşamaz. Так что, а Бог меня любит. Sen diyorsun ki Tanrı beni seviyor. В этом посольстве меня не приняли, а Бог меня все равно любит. Beni burada kabul etmediler ama Tanrı beni gene de seviyor. Туда меня не пустили, а Бог меня любит. Bu kapıdan beni bırakmadılar ama Tanrı beni gene de Вторая вещь, seviyor. которой ты никогда не должен сомневаться. Bir de şüphe altına alamayacağım bir şey daha Библия var. говорит, его звание и призвание, они непреложны. Onun varlığı, ismi onlar boşuna bırakılmamıştır. Знаешь, что это значит? Bu ne demek, ne anlamına geliyor biliyor musun? Бог говорит, мое призвание, оно неизменно, оно вечно. Benim yapacağım şey Ты будешь там, где ты должен быть, sonsuzdur, her zamandır. как тебе должно быть. Sen olacağın yerde olman gerekir. Что со мной, Бог говорит? На правильном месте. Sen Там, где надо. gereken yerdesin. Там, где я хочу видеть тебя. Ben seni görmek istediğim yerdesin. И ты все равно призван. Ve sen artık çağrılmışsın. У тебя есть миссия. Senin bir misyon var. Поэтому и его обетования, они вечные. Ona göre onun verdiği sözler her Бог говорит, zaman. земля и небо придут. Слово мое вовек. O diyor ki her şey geçecek ama benim sözüm Он что-то говорил her про твою zaman, жизнь. tüm zamanlaradır. Это не отменяется. Senin Военной hayatına операции. bir şeyler söylemişse o O что-то говорил про iptal то- olmuyor. У него были какие-то обещания тебе. O sana bir şeyler söz verdiyse Никакие правительства мира не могут отменить это. dünyanın hiçbir yöneticileri onu Бог senden говорит, alamaz. укоренись в моей любви. Tanrı diyor ki benim sevgime Марка 6 глава, 45-48 стихи. Еще одна история с ветром. bir rüzgarla И тотчас понудил учеников своих войти в лодку и отправился вперед на другую сторону к Вифсаиде и отпустил народ. И отпустив их, пошел на гору помолиться. Вечером лодка была посреди моря, они одни на земле, а он один на земле. И увидел их бедствующими в плавании, потому что ветер был противный. Около же 4 стражей ночи подошел к ним, идя по морю, и хотел миновать их. Bundan hemen sonra İsa öğrencileri tekneye binip kendisinden önce karşı yakada bulunan Betsaida'ya geçmesini buyurdu. Ve bu arada kendisi halk evlerine gönderecektir. Halkı evlerine gönder. Onlar uyguladıklarından sonra dua etmek için dağa çıktı. Снова мы видим историю. Şimdi biz görüyoruz ki Только уже без Иисуса, да? Иисус берет, отпускает и говорит, ребята, плывите, şimdi İsa а я пойду помолюсь. öğrencileri bırakıyor. Diyor ki siz gidin, ben gidip dua edeceğim. Обычно при нормальной погоде можно переплыть Генезарецкое озеро это за 3 часа. Aslında normal hava durumunda bu Betsaya gölünü 3 saate geçmek olur. Но они уже 9 часов там плывут и еще никуда не приплыли. Ama onlar artık 9 saat yüzüyor ve varamadılar. Потому что противный ветер. Çünkü rüzgar esiyordu. Кто-нибудь переживал противный ветер? Kimse bir kötü rüzgar yaşadı mı? Ну, скажем, противный ветер в бизнесе. Mesela yaptığın bir işte kötü rüzgar. Работать уработался, заработать не заработал. Çalışmaya çalışıyorsun ama para Вроде kazanmıyorsun. пашешь, делаешь что. То есть, Çalışıyorsun а такое ama, ощущение, как будто против ветра плывешь. ama rüzgara karşı gibi yüzüyorsun gibi. Противный ветер. И ты Böyle говоришь, bir, брат, kötü bir rüzgar. где деньги-то? Да ветер противный. Тренды не те пошли. Para nerede? Sana diyorlar ki çok kötü rüzgardır. И здесь написано 6, написано, они убоялись страхом великим. Ve burada yazıyor ki onlar korktular.
Здесь написано 5 или 6 причин, почему не убоялись. Burada kaç tane konu Как yazıyor. страх Neden входит в нашу korku? жизнь. Korku insanların hayatına nasıl giriyor? Написано, была уже ночь. Yazıyor ki artık geceydi gece. Глубокая ночь. Gece oldu. В темноте наши страхи увеличиваются, правда же? Karanlıkta bizim korkular daha da büyüyor. Знаешь, когда ты не можешь видеть, чем это закончится. Sen bunun nasıl biteceğini görmüyorsun. Да нет проблем, если светло, ты видишь, да, ребята, вон берег, сейчас доплывем. Işıklı zamanda sen artık sahrayı görüyorsun. Ha, şimdi varacağız diyorsun. Да когда ты подвешен здесь в Турции, думаешь, где приземляться-то? Ama burada mesela bazen burada Где yerini другой bulamadığın берег? zaman Если бы знать, где там берег, да потерпели бы. Да ничего, а когда не видно другого берега, тогда страшно. sen vardığın yeri görmediğin zaman çok korku içinde yaşıyorsun. Когда ты не видишь выхода из финансовой ситуации, Finansal durumdan çıkış görmediğin zaman не видишь выхода там в своих документах, bir evraklarda yapacağı bir durumu страх görmediğin zaman атакует тебя. o zaman korku içinde yaşıyorsun. Вторая вещь написана, они были на середине озера. Это значит, что они были уже далеко. Как бы, то есть осталось чувство безопасности. Ve diyor ki onlar artık tekne gölün ortasına varmıştır. Ладно бы были у берега, сказать, да ничего, ну и пусть там доплывем. Evet, Берег yani рядом. Sahra tarafta olsaydılar sıkıntı olmazdı ama artık gölün ortasındalar. А когда ты понимаешь, что не рядом, Ve anlıyorsun ki artık uzaklaştın sen. это противное чувство, когда у тебя нет безопасности. Koruma altında olmadığın zaman böyle bir sıkıntı И hissi страх yaşıyorsun. обожает входить в такие ситуации. Korku o zaman gelmesini çok sever. Ты говоришь, я не чувствую себя безопасно. Ben kendimi güvensiz hissediyorum. Я могу потерпеть, когда безопасно, когда есть страховки, когда есть там разные, ну, Bazen sigortalı insanlar kendilerini rahat hissediyor ama а когда вот я не чувствую себя в безопасности, это так противно, так страшно. o sigorta altında olmadığımız zaman çok korku Написано, что они geliyor. были на глубине. Orada yazıyor ki onlar artık gölün ortasındaydılar. Они вышли из своей зоны комфорта. Onlar kendi konfor durumundan ayrılmıştılar. Кто-то выходил из зоны комфорта. Страшно выходить из зоны комфорта. Kendi rahatlık durumundan ayrılmak çok zor bir şey. А еще дополнительная причина, чтобы бояться, Иисуса сейчас в лодке нету. Ve şu an İsa da yok teknede. Я чувствовал, когда, Господь, ты где вообще? Bazen oluyor, arıyorsun. Я Tanrı думал, ты со мной neredesin? в лодке. Tanrı ben seni teknede bildim Но мне темно, ama bu karanlıkta страшно, korkuyorum. глубоко, Derindir и тебя rядом нет. ve sen de benim yanımda yoksun. Такое ощущение, что тебя рядом нет. Artık sen benim yanımda yoksundur. А еще и дополнительно ветер противный. Bir de bir rüzgar var. Kötü bir rüzgar. У кого-то все 5 признаков. Bazıları Сегодня. beşinin içinde yaşıyor. Анамнез я поставил. Мне темно, пастор, ничего не вижу. Karanlıktır, Страшно, зоны hiçbir şey комфорта, görmüyorum. и Иисуса не чувствую. Rahatsızım, İsa da yoktur А еще и ветер противный. ve rüzgar da kötüdür. Думал решить свой вопрос через это, не решается, через то не решается. Böyle yapmak istedim, işimi çözmek istedim, çözülmedi. И там написано дальше. Ve orada yazıyor ki Иисус увидел их издалека. İsa onları uzaktan gördü. У меня есть слово для тебя. Şimdi sana bir Когда у тебя все эти 6 страхов, sözüm var benim. Senin bu sıkıntılar, korkular içinde olduğun zaman Иисус тебя все равно видит. İsa seni görüyor. Иисус видит тебя. İsa seni görüyor. Так важно помнить, что Иисус тебя видит. Çok önemlidir. İsa seni görmesi çok önemlidir. Говоришь, Олег, хорошо, что он меня видит, я его не вижу. Diyorsun ki ne iyi ki o beni görüyor, ben onu görmüyorum. Знаешь, Иов однажды так писал все, говорит, Господь, говорит, Biliyor musun? я смотрю, ищу тебя слева, тебя нету, ищу тебя справа, тебя нету, ищу тебя впереди, тебя нету, и сзади тебя нету. Eyüp yazdığı gibi ben seni her tarafta arıyorum Tanrım ama sen yoksun. Sağda, solda, önde, arkada. Он говорит, но ты знаешь путь мой. Ama sen benim yolumu biliyorsun. Иов говорит, я чуть не подскользнулся, тебя нигде нету. Eyüp diyor ki seni bulamıyorum. Я не Yoksun. знаю, где ты, Бог. Sen nerede olduğunu bilmiyorum. Но одно мысль меня успокаивает. Ama beni sakit edecek Даже bir если я şey не var. знаю, где ты все равно знаешь, где я. Seni nerede olduğunu ben bilmediğim zaman bile sen benim nerede olduğumu biliyorsun. Может, ты не знаешь сам, где ты, Belki sen kendi olduğun yeri bilmiyorsun. но Бог знает, Ama где ты. Tanrı senin olduğun yeri biliyor. И заметьте, Иисус не просто говорит, а я знаю, где они, а я знаю, где они. Ve İsa diyor ki, demiyor ki ben biliyorum İsus не Allah'ın просто nerede видит их. olduğunu. İsa onları yalnızca İsus görmüyor. Onlar Приходит к ним. onların yanına geliyor. Знаете, Иисус мог бы там с берега просто кричать, эй вы, левее бери, правее бери, направо. Он говорит, подожди, подожди,
Это мои дети. İsa uzaktan da onları yöneltebilirdi. Sağa gir, sola gir diyebilirdi ama o diyor ki он не yok, просто bunlar benim командует. çocuklarımdır. Он сам Oğulları tek приходит yönetmiyor. к ним. O kendisi onların yanına geliyor. Ты говоришь, как он приходит? Sen diyorsun nasıl geliyor? По той самой проблеме, которой они боялись. O korktuğu problemle onun üzerinde geliyor. По волнам, O dalgalar suyun üzerinde по geliyor. шторму. O rüzgar içinde geliyor. Знаешь, иногда ты думаешь, страшно. Sen diyorsun ki çok korkuyorum. Бог, где ты? Tanrı neredesin? Я иду к тебе по твоей проблеме. Tanrı diyor ki ben senin yanına, senin sıkıntıların içinde geliyorum. 4 вещи. 4 tane önemli şey. Найди свою духовную семью. Kendi ruhsal aileni bul. Стань делателем слова. Dilen kelimeyi yap. Стань поклонником. Tanrı'ya gıpta et. И никогда не сомневайся в Божьей любви и в Божьей заботе. Ve hiçbir zaman Tanrı'nın sana seveceğinde И пусть дует şüphen этот olmasın. ветер. Ve o rüzgar essin. Других он сдует, Başkaları inecekler. но не тех, которые живут этими принципами. Ama bu prensiplerle yaşayanlar Давайте değil. мы станем вместе. Beraber bir kalkalım. Какие ветра дуют в твоей жизни сегодня? Hangi rüzgarlar esiyor senin Какие hayatında? вещи не под твоим контролем? Sen kontrol edemeyeceğin neler var? У кого-то, может быть, это вопрос диагноза и здоровья. Belki de birinde bir saatiyle bağlı bir sıkıntı var. У кого-то это может быть отношения. Belki de birinin ilişkilerle, Ты говоришь, муж так решил, я тут ни при чем. bazıları diyor ki eşim böyle karar У verdi. кого-то отношения с детьми. Bana bağlı değil. Bazıları çocuklarla У sıkıntılar кого-то yaşıyor. финансовые ветра задуло. Bazıları finansal durumda sıkıntılar yaşıyor. Последнюю карточку отключили. Son kartını bile kapattılar. У кого-то полная прострация с будущим. Bazıları gelecekle И ты не знаешь, что там наверху в голову Арен придет, какой они Пешер. новый указ примут. ve bilmiyorsun onlar hangi bir karar kabul edecek. И ты говоришь, от меня это никак не зависит. Benden bağlı değil, benden aslı değil o kararlar. Бог говорит, но от тебя зависит 4 шага. Ama Tanrı diyor ki senden 4 tane Где моя adım духовная aslında семья? sana bağlıdır. Где моя тетрадка с библейской школы? Ruhsal ailen nerededir? О, где мой песенник? Beni şarkılarında sevindiren nerededir? И любимая кассета. Любимый диск. Benim sevdiğim o Ты disk велик, nerededir? сотворяешь чудеса. Буду исправлять свой парус. Ben kendi yelkenimi düzelteceğim. Эй, Господь, хочу переживать Твою любовь. Tanrı senin sevgini yaşamak istiyorum. Хочу укорениться в этих 3 вещах, которые никогда не меняются. 3 önemli değişmeyen şeylerde В Твоей любви, hareket etmek в istiyorum. Твоем звании, Senin sevginde, в Твоем призвании beni seçtiğinde и, Господь, в Твоих обетованиях. ve senin verdiğin sözde. Я помню, ты что-то мне говорил Ben hatırlıyorum ki sen bana лет 10 назад. 10 sene önce demiştin ki Господь, этого же не отменил Пригожин. sen bana verdiğin sözü kimse Господь, это же с нас değişemez. не отменилось. Господь, ты же Там знал, было что всё что-то же. будет там такое, и все равно говорил. Ты же знаешь начало от конца, конец от начала. Sen bana verdiğin vaatler değişmedi. Sen ilki de biliyorsun, sonu da biliyorsun. Я все равно продолжаю в это верить. Ben buna inanmaya devam ediyorum. Я продолжаю это исповедовать. Ben bunu kendi hayatıma söylemeye devam Я ediyorum. знаю, Россия увидит величайшее пробуждение, несмотря ни на что. Ben biliyorum ki Rusya büyümeye başlayacak. Я знаю, Бог делает что-то с этими странами, с Турцией, с Израилем и со всеми другими, куда вынесло там наших братьев, сестер. Ben itiraf ediyorum ki Türkiye de büyüyecek. Я знаю, что Божье звание и призвание не приложено. Ben biliyorum ki Tanrı'nın verdiği ad değişilmez. И сегодня я не знаю, какой ветер дует, ты сам знаешь. Ve bugün ben bilmiyorum hangi rüzgar esiyor ama sen biliyorsun. Но я знаю, что эти 4 духовных принципа Ben biliyorum ki bu 4 tane ruhsal помогут тебе prensip пережить любой сезон твоей жизни. sana her mevsimi yaşamaya imkanını açacaktır. Это последний год, наверное, был самым таким дурацким годом моей жизни. Bu son bir sene çok zor hayatımda çok zor yıl oldu. Я вспоминал собственные проповеди. Ben kendi vaazlarımı hatırlıyordum Еще больше близился с моей духовной семьей. ve daha da kendi ruhsal aileme yakın oluyordum. Каждый понедельник мы молимся всей нашей семьей Her за эти ситуации. pazartesi biz ailemizle beraber dua ediyoruz. Я все больше и больше
вспоминаю все те вещи, которые когда-то делал, когда-то учился, когда-то восхищался, и потом они легли на полку куда-то так. Eskiden öğrendiğim şeyleri hatırlıyorum Я стал поклонником Бога. ve ben Научился настраивать свой парус. yelkenimi kurmaya başarmaya Как başladım. ты велик! Çok büyüksün sen Tanrım. İbadet etmeye başladım. Я каждый день Her gün укореняюсь в Его любви. ben onun sevgisinde Бог, я люблю yaşıyorum. Тебя. Tanrı ben seni seviyorum. Так что я давно уже не слышу, что Бог меня любит. Я не чувствую любви. Sen diyorsun ki Tanrı ben kaç zaman oldu duymuyorum. Я Onun, никогда не слышал голоса Бога. onun sesini duymadım. Onun sevgisini hissetmiyorum. Хочешь послушать? Ama duymak istiyor musun? Закрой свои глаза Gözlerini kapat и скажи от своего сердца. ve kalbinden söyle. Иисус, İsa я люблю Тебя. ben seni seviyorum. Теперь слушай. Şimdi dinle. Слышь, что Он тебе сказал? O da sana diyor ki Я даже знаю, что Он тебе сказал. ben biliyorum o sana neler diyor. Я тоже тебя люблю. O diyor ki ben de seni seviyorum. Понимаешь? Это так просто. Bu kadar sade bir şey. Просыпаешься и говоришь, я тебя люблю, и слушаешь. Sabah Он kalkıp говорит, я diyorsun тебя тоже люблю. ben seni seviyorum. И думаешь, да пусть он дует, этот ветер. O da diyor ki ben de seni seviyorum. O rüzgarlar bile essin. Я недавно слышал мудрый такой диалог одного старца. Yakın zamanlarda böyle bir müdrik bir На самом деле, у тебя diyalog только duydum. две проблемы. Надо на два вопроса научиться отвечать. O dedi bana ki senin aslında iki tane sorunun var. Здоров ты или болеешь? İki soruya cevap vermen gerekir. Sağlamsan yoksa hastasın. Если ты здоров, у тебя проблем нет. Eğer sağlamsınsa sıkıntın yok. Если болеешь, надо задать себе два вопроса. Hastasınsa iki tane soru vermen gerekir. Эта болезнь вообще смертельная или не смертельная? O hastalık ölümcül mü yoksa yok. Если болезнь не смертельная, у тебя проблем нет. Eğer ölümcül değilse problem yoktur. Если болезнь смертельная, нужно задать два вопроса. Yok ölümcüldürse o zaman iki soru sorman gerekir. Где ты будешь? Öldükten sonra nerede olacaksın? В аду или на небесах? Cennette yoksa cehennemde. Если на небесах, Eğer cehennemde, eğer problem cennetteyse yok. problem yoktur. если в аду, Yok cehennemde olursansa поздно задавать вопросы. o zaman soru sormak geçti artık. Поэтому, друзья мои, Ona göre arkadaşlarım просто общайся с Ним. onunla konuşun И мы пройдем через все это. ve biz bu rüzgarları geçeceğiz. Все шторма когда-то заканчиваются. Tüm fırtınalar bitiyor bir zaman. Когда ты находишься посреди этого безобразия, думаешь, это будет длиться вечно. Sen o bazen ortada durup diyorsun ki bu bitmeyecek bu sorunlar. Мудрый Соломон сказал, и это пройдет. Müdrik Süleyman dedi ki bu da geçecek. А мы будем расти, процветать, Ama biz двигаться büyüyeceğiz, дальше и kalkacağız совершать волю Господню. ve И весь народ Божий это harekete скажет. devam edeceğiz. Аминь. Будьте Hepimiz amin благословенны. söyleyelim.